Kata Ubay bin Ka'ab, lalu Anda masuk surga karena apa? Lalu Anda masuk neraka karena apa? Lalu Anda dapat ridha Allah karena apa? Kamu tuh bisa masuk surga lihat karena kenangan di rumah ini, maknanya karena dunia ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'atu an Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ad-dhulumatu khamsun was-suruju laha khamsun. Ute makalah kang kaping papat iku ana Abi Bakr Siddiq sange Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dawe ad-dhulumatu khamsun. Utai barang-barang sing mari peteng mari gelap iku khamsun ana lima. Minal asyai sang boro-boro perkara. Kegelapan iku ana lima. Wasuruju te boro-boro penerangan to lampu bidomateni klan loro as-suruju. Jam usirojin jam lafaz sirah. Utawi piro-piro lampu penerang laha maring dhulumat ya khamsun kulima. Minas sifati sing boro-boro. Siji hubbud dunya iku dzulmatun te seneng dunya iku dzulmatun iku mari peteng. Li annahu hubbad dunya iku yuqi'u iso numibakno hubbad dunya bisubuhati ing dalam pira-pira barang sing ora jelas subhat. Semua fil makruhati mongko nuli numibakno ning barang-barang sing makruh. Bar makruh semua fil muharramati mongko nuli numibakno ing barang-barang sing haram. Wala dawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dunya rasul khati'at. Utawi seneng dunya rasul khati'at niku kepalane utawa punjere saben-saben kesalahan. Kesalahan apa wae mesti dimulai saka seneng dunya. Rawangi watan hadis sapa Al-Baihaqi mabiyati anil Hasan Al-Basri sang Hasan Basri. Wala dawa sapa Al-Ghazali Imam Ghazali wa kama annahu balan kaya sak temene seneng dunya rasul khati'at. Jadi kepalane saben-saben kesalahan. Fabuh juga. Mongko te gedeng dunya rasul hasanaten iku pangkal to kepalane saben-saben kaapian. Wasiraju te kang madangi laha maring dunya to zulmatid dunya. Petenge dunya sing madangi apa takwa iku takwa. Ikhtiroz itu sejogo kita atillah iklan to atau wong jogo anarku berarti sanggeng siksane Allah. Ruwiyah dan riwayat nopo anna usat tenaga Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi inna kalam tada syai'an. Inna ka sak temne sira lam tada ora ninggal sira syai'an ing perkara. Kowe ora ninggal sesuatu ittiqa Allahi krana wedine Allah taala illa atau kecuali paring sapa wa ka ing sira kira ning sing luwih apik milu bangsa. Kamu tidak meninggalkan maksiat sing cara zahir enak kecuali nanti diganti Allah sesuatu sing lebih enak luwih apik. Rawang riwayat yang hadis sebal Imam Ahmad wa Nasai lan Nasai. Wa dambu te dosa zulmatun peteng. Wa siraju te sing menerangi utawa sing lampu nglamponi lagu maring Adam iku atobat tobat. Riwayat nopo ana sak temne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi innal abda satune kawula. Ida akhta analikane salah sapa abd khotiatan kan salah pisan. Nukitat mongko den capno. Fi qalbi ing dalam atine abd apa nuktatun apa cap atau bekas ya bekas tocap ya sangat saudawe kang ireng. Ketika seseorang maksiat itu pasti terpatri ada hitam-hitam di hatinya. Faida huwa mukonalikanu te wong munaza'a iku mencabut sapa wong. Wastaghfar lan istighfar sapa man wa ta'ala tobat sapa man. Sopula mengko dadi bersih apa kalbu atine man. Ing ngangge kok jenenge sopula mengko dadi bersih apa kalbu atine man. Wa in ada lamun bali sapa man sida mengko den tambah nopo fiya ing dalam nukta apa fiya ing dalam nukta hatta ta'luwa singgo dadi mayoritas sapa nukta ala qalbi ing dalam atine wong. Jadi ketika dia terus maksiat maka bekas kehitaman itu menjadi mayoritas mendominasi hatinya. As mendominasi bahwa iki ku arron sing dikersano arron. Arron iku manane apa ya? Ya kuna nak manane nglindih, maksudnya mriki arono iku dadi apa? Tayang sing ndadekno enggak sensitif, enggak peka, enggak berfungsi. Ati sing mestinya dadi kaca benggala, dadi mirah itu enggak berfungsi kok ala dikang. Da karo kang nyebut ing lati sapa wa ta'ala kalla bal rona ala qulubihim ma kan bersih. Kalla tenang. Maksudnya tenan wong kafir kelakuane ngono. Semana dikala aja nglakoni barang sing elek. Wae kalah teng Quran niku kalih. Balrona balik ngalahno ala kulubi ing ngatasi atine wong akeh wong ma perkara kanu kang ana sapa wong
kabeh yaksibuna iku nglakoni sapa wong akeh. Kawan riwayat hadis sapa Imam Ahmad wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Nasa'i wa Ibnu Hibban wa Hakim. Wal qabru te kang aran kuburan ya zulmatun kubatan. Wa siraju te lampu lalu maring kuburan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Riwayat ana sak temne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi inna wa satana wa ta'ala harrama. Iku ngaramno sapa wa ta'ala lan maring atase neraka apa ngaramno mangko la ilaha illallah. Yap tagi kang golek sapa man dia kelan la ilaha illallah wajah wa ing ridane Allah. Riwayat hadis sapa Al-Bukhari wa Muslim. Pama mongko iku te apa ikhlas wa ing ikhlasno la ilaha illallah qol dawuh sapa Nabi antah juzaku. Eng yen to menghalangi apa la ilaha illallah antah juzak. Eng yen to menghalangi apa la ilaha illallah kumeng sira kabeh. Ngalang-alangi angkul di masa yang sabar-sabar perkara harma kang ngarepno sapa Allah iku mengatasi sira kabeh. Jadi mana ada ikhlas itu la ilaha illallah itu telah sukses menghambat kamu dari semua yang diharamkan Allah. Mana ada jadi pengekang sapa maksiat. Nah, selafat ngono berarti ikhlas. Rawahu matang hadis sawal Fatimah. Kila tidakno pengene sapat wasya auti itu pira-pira perkara tunawiru iku iso madangi apa sapat asya al-kubra ing kuburan. Ada 7 hal sing dadekno kuburan iku padang awaluha al-ikhlas fil ibadah. Utek kawitane sapa iku al-ikhlas fil ibadah tinggal ibadah. Wasani kuburul walidain ngapi wong tuwa loro. Wasali silaturahim baroka iku Allah yudira. Yen to ora nyanyano sapa wong umroh ing umure wong fil maksiat ing dalem maksiat. Wal khamis wa Allah ya tabi to ora ana sapa wong hawa ing hawa nafsune man. Wasa disute kang kaping 6 ayat cita-cita ento tenanan sapa man fitaat ing dalem taat wasabe iku ayat sir. Yen to ngekeng kono sapa man dikrawo eling apa. Wal akhiratu ta akhirat zulmatun yo peteng. Aili kasratil ahwali krona ke prahara. Wasiratu te sing madangi lah maring akhirat utawa zulmatil akhirat wal amal shalih ngamal saleh. Riwayat nopo ana satem kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi. Inna wa satuna wa yuhibbu seneng sapa wa taala ayu khoda. Enjen to den lakoni apa biru khosi kelan kelawan rukhsah pengira. Ayu khoda enjen to den lakoni apa biru khosi kelawan kemurahan-kemurahane pengira. Kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa wa taala ayu khoda ento den lakoni apa bi azza ini kelawan ketentuan pokok-pokoke pengira atau kewajiban-kewajibane pengira. Inna wa satana wa ta'ala ba'atha ngutus sapa wa ta'ala ning sun bil hanifiyah lan agama sing hanifiyah. Sing condong, artinya condong menghindari barang batil menuju barang hak. Wa hanifiyah itu selalu berkecenderungan benar ke sini hanifah. Asam hati kang gampang. Rupane dini Ibrahim agamane Nabi Ibrahim. Orang wonten hadis sewalas Ibnu Asakir Ibnu Asakir. Waruya lan tinwat napa ana satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi addu al-azaima. Adu nglakoni ya sira kabeh al-azaima ing barang-barang sing pokok, sing wajib. Waqbalu lan nampa sira kabeh ar-rukhsata ing kemurahane pangeran. Nek sing ora wajib ya kadang-kadang tinggal. Aja lakoni terus. Wa da'u lan ninggalno sira kabeh anasa ing manusa mbarno. Fakot kufi itu mongko teman-teman den cukupi sira kabeh gumana srawul khatib. Riwayat apa ana sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi malam yakbal rukhsata Allah. Mante sapane wong lam yakbal ora nampa sapa man rukhsata Allah ing rukhsah Allah. Orang yang tidak menerima rukhsahnya Allah Ta'ala. Jadi orang wajib-wajib dilakoni terus kadang-kadang mergo dadi identitas isin ninggal. Kalau orang biasa puasa Senin Kamis sangat terkenal puasa Senin Kamis sampai muka apa isin. Itu dosane kok ndung Arafah. Statistiknya apa lo wis ra puasa Senin Kamis. Dadi ala kenapa ora puasa Senin Kamis nampa rukhsah. Ini ora nampa jeneng gak nglakoni. Karena mongko ana iku ali ngatasi mamal isine yang bisa pemis suci kali Arafah itu koyo gunung Arafah. Jadi pangeran yo aneh. Aneh sing apik to. Kalau ana wong maca Quran kok yakin ra disepuro itu dianggap ngenyek Quran. Wong wukuf ning Arafah kok nyangka dosane ra disepuro dianggap ngenyek pangeran. Ana wong wali iku mesti ndak. Jadi wong tak ra wali iku goblok-gobloke wong. Ya, jadi ke daftar wali lewat jalur nopo. Tapi potongannya ya tetap wali. Serabak. Jadi wali ini gampang. Jadi kok orang jadi wali itu sebejane wong. Mbok tak terangno carane jadi wali. Sing gampang-gampang nak kok bar Ramadan tak deloke wis masuk ta ora. Nah ora tak sidang nang. Ya, jadi kan ora jadi wali usul.
Ning pengadilan kudu dimenang bro. Rawahu riwayat hadis sapa Imam Ahmad. Wasiratu te syarat iku dumatun. Wasiratu tawi siratul mustaqim bil matun peteng. Wasiratu te dalan lagu maring sirat wal yaqinu yakin. Wa te kang yakin tahqiqu tasdiqi ku bener barang sing tahqiqu tasdiqi. Iku tahqiq dalam benerno. Maksudnya kamu punya otoritas pemikiran yang akurat. Kanggo benerno bilwe iklan barang kok. Iki sadhe ibadah kula nganti ketemu pangerane. Tahqiqu tasdiqi iku duwe akurasi benerno. Bilwe iklan barang kok. Carane bi izalati kulli raibin kelawan ngilangno saben-saben sing dadekno kemamangan. Izalati kulli raibin kelawan ngilangno saben-saben barang sing dadekno kemamangan. Kalau kalian ini saking awal makalah terus dia keluar terang. An-Nabi Bakri Siddiq radhiyallahu anhu dawe az-zulmatu khamsun. Dawe Abu Bakar kegelapan itu ada 5. Cuma Abu Bakar wong saleh nak kegelapan itu luwih akeh. Dadi ora pati apal nek jumlahe akeh ora pati apal. Roe mung pira? 5. Zaman akhir ora temu 5 ribuan to. Nomor 1 hubud dunya. Seneng dunia. Senang dunia macam-macam, senang pangkat, senang apa saja yang tidak mengantarkan ke akhirat. Itu darani nopo dunia atau apa saja yang murahan itu darani dunia. Kalau terang no definisi dunia, dunia kata dana ya dulu-duluan. Kalau sing ulama nasrif sangka dania terus ditakhfif hamzah jadi dania terus ditakhfif hamzah jadi ya dania terus mengikuti wajan pula jadi dunia. Dan agar barang sing hina itu jenenge apa? Dunia. Atau barang sing dekat itu jenenge dunia. Pemanane dunia saiki. Dana iki maknane dekat. Akhirat nanti. Semua yang sesuai paham. Sehingga sesuatu yang tidak murahan kayak sujud, kayak sedekah, kayak ngaji itu randunya. Ini kesaksian akhirat. Sehingga ketika Ibnu Khaldun itu Allah itu ngeritik dunia ya yang perlu dikritik. Bahkan kadang akhirat pun dikritik pangeran, swarga pun kadang dikritik pangeran. Nak wayahe perlu dikritik karena ada konteksnya. Ada konteksnya? Misalnya begini. Saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya atau Baqatul Asfiya. Saya sampai sekarang belajar kitab itu terus. Ini sekitar 14 jilid. Ini kitab indukan Ihya. Saya berkali-kali ngomong di mana-mana. Imam Ghazali dalam hal mana Qibul Akhyar sejarah orang-orang pilihan itu nginduk kitab nomor Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Dalam ilmu tasawuf beliau nginduk kitab jenis Qutil Qulub karangan Abu Thalib Al-Maktub. Dalam fikih tentu beliau nginduk gurunya Imam Haramain. Dan memang kitab itu harus nginduk, kalau tidak namanya mukhtarik, bikin-bikin. Memang syaratnya ulama harus muktabir, dia hanya pengikut, tidak boleh kreasi. Kalau kreasi namanya bid'ah, no? Kalau terang, di situ ada cerita ada seorang sufi bodoh, ngeritik dunia tengah, dunia itu seronok bener, dunia itu pun batang, dunia itu sifat batang, sing berebut batang ya siap-siap rebutan be asu, soalnya ngomongnya sudah tinggi. Sayyidina Umar itu agak tersinggung dengan makalahnya orang sufi yang bodoh ini. Rata-rata orang sufi memang bodoh. Kecuali belum ngaji fikih. Setelah ngomong ngalor itu dunia ku suwailat terus dia biasa langsung sufi terus minta duian terus terang lakoni popo ngerti lesu pemangan lesu orang sufi kan gitu. Singkat cerita terus Umar agak marah tapi beliau masih bisa mengendalikan diri terus kata beliau sal sayyidan sal hadas sayyid kamu tanya hadas sayyid maksudnya sayyid dalam bahasa dulu itu ya orang terhormat dalam bahasa zaman era itu maknanya sayyid itu masih apa sadat maksudnya bukan habib bukan kalau dalam bahasa Arab dulu itu memang kalau habib itu dia nabi kalau sayyid sadat itu sufia itu belum pasti maknanya apa habib ya tokoh-tokoh yang diikuti dalam apa makalahnya dalam apa makalah. Terus kata Ubay bin Ka'ab dan ini menurut saya benar-benar sekali dan kamu harus mengikuti Ubay bin Ka'ab. Dia adalah termasuk 6 sahabat yang dipuji Nabi min ahlil Quran apa? Yang dipuji Nabi min ahlil apa? Quran. Kata Ubay bin Ka'ab,
Lalu Anda masuk surga karena apa? Lalu Anda masuk neraka karena apa? Lalu Anda dapat ridho Allah karena apa? Kamu itu bisa masuk surga lihat karena kenangan di rumah ini, mana karena dunia ini, karena sujud kamu, karena kebaikan kamu itu di mana? Allah mereferensi amal kamu ya di dunia ini, kamu masuk surga karena sujud kamu di dunia ini, nanti masuk neraka karena keangkuhan kamu di dunia ini. Fahadi dunia mi'yar, dunia ini adalah takaran. Semua referensi Tuhan tentang akhirat itu merujuk kelakuan kita apa? Di dunia. Sehingga kalau kamu masuk surga selamanya lama, itu ya karena kebaikan kamu di dunia. Maka jangan kritik dunia ini, karena dunia itu mahal sujudika, mahal rukuika, mahal pokoknya dia marah-marah. Sehingga semenjak itu kata Ibnu Khaldun, orang tahu dunia yang dikritik adalah dari madatul kalimat daniyah, sesuatu yang murahan, apa? Yang murah. Sehingga kalau misalnya orientasinya itu kebesaran li'ilai kalimatillah, maka itu tidak termasuk dunia. Dan yang suasananya akhirat tapi motifnya adalah kasal, kemalasan, itu yang benar-benar dunia. Makanya Imam Syafi'i sering kritik tasawuf itu sampai usis sati tasawuf alal kasal. Ilmu tasawuf itu basisnya itu karena pemalas. Karena tadi misalnya begini, ini contoh paling gampang. Zaid itu di daerah pinggiran. Di daerah pinggiran di mana Islam itu minoritas. Terus dia ingin kaya raya supaya bisa bikin masjid atau bikin komunitas Islam. Atau dia ingin jabat jadi lurah supaya nggak ada pelarangan orang sholat karena dia yang punya otoritas bikin aturan. Atau kalau mungkin skup lebih besar dia ingin jadi bupati supaya daerah situ familiar dengan Islam karena pejabatnya Muslim. Itu tidak dunia karena semua orientasinya untuk mengawal sujud, mengawal kebenaran. Tapi kalau kamu di daerah pinggiran, kemudian milik dirian, sekabeh kersane pangeran, sidi-sidi kersane pangeran, terus kamu meninggalkan aktivitas dakwah, itu yang dunia, karena motivasi kamu adalah al-kasal, malas dari mewarnai buminya Allah ini dengan sujud. Ini yang banyak orang sufi salah paham. Makanya orang sufi harus ngaji fikih. Bendekne roh, dilingno wong alim, wong suke, nak kitmanul ilmi ku haram. Kitmanul ilmi, menyimpan ilmu itu haram. Tidak memberi kontribusi dalam proses orang sujud adalah haram. Tidak memberi pencerahan pada umatnya Nabi adalah haram. Menikmati keasikan yang pangeran dewi adalah haram. Dia harus diingatkan gitu terus. Kalau enggak, itu bahaya bagi agama ini. Makanya dulu itu enggak ada orang sufi yang enggak ngaji ulama fikih. Sekarang kebalikan, malah orang sufi itu darani fikih mau kulit ini wis tok hakikat sembrono. Oh tak tobat nonton. Itu bahaya, paham seperti itu. Karena sekarang itu sufi itu jadi identitas kesalehan. Yang berumah komel sufi koyo-koyo sak dukure ahli napa? Fikih. Itu bahaya. Karena tadi sufi itu akan ngeritik dunia sepedas-pedasnya. Kemudian ujung-ujungnya meninggalkan dunia, kemudian happy-happy asik pangeran dewean dan membiarkan umatnya Nabi ini berserakan kemana-mana, tidak terlibat sama sekali, tidak memberi kontribusi sama sekali. Kalau bahasa gampangannya orang film amar ma'ruf, gak film nahi mungkar. Tapi bahasa amar ma'ruf nahi mungkar kan saya jadi gerakan ekstrim. Makanya orang bahasa amar tidak peduli, tidak mulai. Kalau saya bahasa saya kira repot.